Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency Chokihola pen kahelo kilometers 5 sose Sarihuti ahavar kedamtang Jakhong niphai 6 aningve arve kejang pen Phonglangpi alangroi lang kethe ahut chehu kenyet alangroi alang kethe pen don 36 arat atum abangke kedo kethak ahem lang kanglum pen danglok hidi ajo kove biri theso biri lang kanglum pen penang an kenahokdun thekponlong. Nilip constituency angkang Sarihuti ahavar Khirang Rengma arong along hem lang kanglum hidi ajo kove biri theso biri lothe biri kejun alang mate pipeline atovar longle kanglemdun kachopangreng chainong pen chenglok penang an lang kethe kanglum pen kesung phodunlo. Khirang Rengma arong adung kedo chehu kenyet mate borjan alangroi lang kethe pen kesung kepho atum aphan prapjin pen kerap kepidam lapen kelangdam serakji aphan hadak kedo Khirang Rengma arong abangphu Kesinga Sep Rengma lapen kesung kepho arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Nelitum Khirang Rengma arong arat atum sitame non aphong alang kethe ahut abangke methang biri bithung kacho arche akove theso pen danglok lothe biri anta lang nangphalangno pi-etlo. Lasi nelitum arat kesung pamelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrapvek tha pusi rong asar pen kachoningri padopon. মই খিৰাং গাঁও গাঁওবুঢ়া G B হৈ পেলাই কৈ আছোঁ, যোৱা তাৰিখ 6 তাৰিখ দেওবাৰে আমাৰ যিটো আমাৰ গাঁৱৰ পানী ফ্লাড হৈছিলে, নদী, আমাৰ গাঁৱৰ কিছুমান বস্তু লোকচান কৰি দিলে। আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজৰ খেতি, পানী খেতি নলাটো নম্বৰ 1, আৰু নম্বৰ 2 হৈছে আপোনাৰ এইটো আপোনাৰ কিছুমান তামোল বাগান, কমলা বাগান এনেকুৱা কৰি পেলাই বহুত নষ্ট হৈ গৈছে। Water supply. এইটো আৰু ৱাটাৰ ছাপ্লাই, এইটো চব আমাৰ এইটো পানীও নাপা হৈ গৈছে। এইটোৰ পৰা আপোনালোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, এইটো আপোনাৰ সোনকালে আমাক এইটো যোগাৰ দিব বুলি আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি দি আছোঁ। Thank you. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.